подаръки на децата, дължим и малутки. Najpierw malutkim, potem dużym I wszyscy muszą je nosić. Здравейте, деца! Здравейте! Как сте? Добре! А зимата къде? Мартенички! Мартенички! Ето тук има червен конец, бял конец, така. А какво символизират мартениците, деца? Здраве! Здраве! И късмет! Noszą, jak nie zobaczą kwiatków, rosnących i liści, to nie zdejmują ani na chwilkę. A kiedy muszą zdjąć? Kiedy pokażą się kwiatki albo rosnące listki. I jaki ptaszek też? Baba Marta taziwać. Maka, czesniak, prelita i jaoszkę mrazowitą. Nosawecze na rydeni, marteniczki są zaslane. Poglądaj magazynie, smakicie niebytlini, sekasz aleni byli swetobecni. Sekasz wszaki mówią, często dojdzie skoro krole. Tezi małki pratenic, prostry martenic. I dwaj progonisne gra, marteniczki do nasyni, deszcz niebieski. I dwa obydzi zgrani, łyski byli i czerwoni. Są smitki i gili. Baba Marta wyzała, marteniczki wyzała. Zieleni, byli i czerweni. Pylwu na gulata, dali stiatli stata. I dodać ciczkę. Styklite ptičkite, posledna kladinkite, da co fiat gildinkite. Jabłki da zlejat, da zutejat. A pak nada cicata, zadala cicata. Marteniczki czunni, syslesni czerweni, da salanu budni, da rastet zaspeni. На горцето всички, дайте си ръчица с песен да посрещнем Марта хубавица. Ако е сърдита, миг ще се засмее, щом като ни чуе радостно да пее. Мартенички пъстри, всеки да си върже, цвете да напъпне, след леките върже.